Gaweq sedekah pahale beleq, antika rezeki halal barokah. Pite boyaq ni, bace nu, bace ni, bace nu, bace ni, laguq sekedar ngeraos doang, nie ndeq nuah gaweq. Ie teparan aran raos namaq kesiq. Base Nabi, alimun ustaz. Alimun tuan guru. Tuan guru, ustaz, paling parah tunaq tesiksa lemaq di jelo kiamat. Noh, memaran badeq meres jari ustaz. Ah, demen te jari ustaz, kupi ente doang due gelas. Rukuk due bungkus de. Tisu araq to, tukul kursi, pire laloq ajin kupi due gelas. Laguq saq paling parah yan bande oros lemaq siq ustaz tuan guru ni, bande oros bejari kasar, ya. Paling parah yan bande oros, yan lembah bande lemaq di pengadilan Allah, ape surah pembaos ucapan saq mun sampeang? Kendeq sekedar ne tao de besuruq doang, laguq ndeq ne tao gaweq sembahyang duha due rekaat sugih. Gaweq sembahyang berjamaah 27 derajat. Gaweq sedekah pahale beleq, antika rezeki halal barokah. Pite boyaq ni, bace nu, bace ni, bace nu, bace ni, laguq sekedar ngeraos doang, nie ndeq nuah gaweq. Ie teparan aran raos namaq kesiq. Nah, sehingge paling parah tunaq tesiksa adalah asyaddun nas adzaban yaumal qiyamah alimun, dengan alim. Laguq dengan alim, ustaz, tuan guru saq berembe, dendeq pukul rate selapuqan tuan guru ustaz. Lemaq bedait kance tuan guru, "Tuan, mate lemaq di nerake side. Paling parah tunaq tesiksa lemaq side jelo kiamat api nerake." Sai barang? Araq ustaz di Batu Jangki, tu tetonjrak ke dia. Ndeq ustaz tuan guru selapuqan, ustaz tuan guru saq berembe parah tame tunaq tesiksa lemaq di jelo kiamat, alimun lam yanfa'hullahu bi'ilmih. Dengan alim saq ndeq tao jauq ilmu. Dengan alim saq ndeq araq manfaat leq ilmu, ilmu siq lawan perentah Allah. Bedoene ilmu, taon mbe kenaq, mbe salaq, laguq nie ngelawan. Taon ilmu, taon hukum, taon perkare, laguq nie noaq songel jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya, dengan ilmunya dia semakin melawan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun saq pelungguh, sekedar mustami' doang. Mangkin doang andaikan tiang niki ngeraos muq isiq pengajian maraq niki, araq salaq unikanne ke tiang, muq gaweq siq pelungguh. Ndeq yaq pelungguh yaq temintaan pertanggungjawaban lemaq sai? Tiang ini, Pak. Yaq pertanggungjawaban di jelo kiamat. Mending cerite side wah ngajahan leq tuli kodan ndaq kanggo namatan sembahyang. Berarti aku no berdose di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingge napi basen ulama leq dalem kitab Matan Zuhad, Imam Ibnu Ruslan bebase, "Fa'alimun bi'ilmihi lam ya'malan mu'adzabun min qabli ubbadil wathan." Dengan alim saq dikan beramal kadu ilmu, paling pertame yaq tesiksa lemaq di jelo kiamat, sendeqman tesiksa para penyembah-penyembah berhala. Nah, jari tiang pelungguh sami mangkin saq irup leq baun dunie niki, yaq tunas kemuliaan jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq araq kemuliaan-kemuliaan saq lain kecuali kemuliaan itu diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie pun care tiang bait kemuliaan adalah selalu dikembalikan kepada kebiasaan yang diajarkan oleh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampe-sampe araq dengan protes jok tiang, "Ustaz, kembe jaq sekediq-kediq ie ntan Nabi Muhammad, sekediq-kediq care ibadah, kadi care Nabi, sekediq-kediq care sembahyang, kadi care sembahyang Nabi, kembe ndeq lantaran selain siq Nabi doang itaq petulak? Kembe Nabi doang itaq petulak?" Lantaran Nabi basen Allah di dalam hadis qudsi, niki agak daleman basen Allah niki. Nabi basen Allah, "Khalaqtuka ya Muhammad li ajli," basen Allah. wa khalaqtul asya li ajlika. Aku piaq kamu Muhammad sebab keagungan kaku, basen Allah. Dait aku piaq manusie sebab kamu. Wa khalaqtuka ya Muhammad min nuri, basen Allah. Aku piaq kamu Muhammad dari cahayaku, wa khalaqtul asya min nurika, dait aku piaq segale sesuatu selainan kamu Muhammad sebab kemuliaan cahayen kamu Muhammad. Ie ampun tiang pelungguh sami niki ande tiang baitan besopoq roh tiang pelungguh sami niki dengan rohnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ie tante umpamean siq gurung kelaeq, lamun dengan merantau jok Malaysia, pasti ie tulak embe saq ilen lampaq laeq. Lamun araq ilen Paoq Dandaq merantau jok Malaysia, embe naq uliq lemaq? Paoq Dandaq naq uliq. Lamun araq dengan ilen Durian merantau jok Saudi, embe naq uliq? Durian. Lamun ande araq dengan ilen Paoq Dandaq merantau jok Malaysia, uliq-uliq Batu Jangkih, lain uliq kepusaq. Ie kepusaq. Ie ampun tiang pelungguh sami, ibadah niki enggaq lain pekuliq, enggaq lain tulak, tate care tabeat saq teajaran siq Nabi besar Muhammad. Nah, sehingge tiang pelungguh sami, bulan Sya'ban niki bedoen kene adalah asy-syaraf, kemuliaan. Huruf syin saq araq ileq lafaz Sya'ban, pertame bedoen kene adalah kemuliaan. Saq kedue araq huruf ain. Napi kenen huruf ain? Al-ulu. Napi kenen al-ulu? Derajat dan kedudukan yang tinggi. Laguq dengan niki yaq mauq derajat saq solah, tatkale tiang pelungguh sami bedoe ilmu saq kance iman. Napi janjin Allah? "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum wal ladzina utul ilma darajat," manik Allah. Allah niki yaq ngangkat derajat sopoq panjak, lamun panjak niki pertame bedoen iman saq kance ilmu, ie siq taq mulie. Orang mulia bukan karena kecantikannya. Orang mulia bukan karena ketampanannya. Lamun ketampanan dan kecantikan ini akan dimakan oleh usia. Bije-bije niki, tiang dikaq semelalu nyererok jok kiri, ya. Niki dikaq semelalu nyererok. Keenges-enges. Mbe lalo engkah ne enges. Nggih, paling-paling demen 25 taun, 30 taun, mulai bayoq ya. Mangkin jaq solah mangkin, nggih. Selapuq ape saq tepoles, araq baruq mauq gitaq siq tiang. Nyogol kace. Saya, saya, saya. Ndeq baraq, taoq siq tiang. Kace mun sogol. Serore siq tiang, ai, kace mun sogol. Ndeq semel tiang tu. Ya Allah, angkaq ampure, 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 ampure. Ini madrasah niki bali, ya. Enggaq taoq kemanikan, enggaq taoq keperintah, tiang situ yayasan, dait pembina. Merazia dengan saq tebel bedak kance kincu. Ya Allah, Allahu Akbar. Wah, sekali kelas 3 SMA. Piaq, anu dia, biwih. Piaq isi kincu. Tame ke tiang ngajah ekonomi kance PAI. La ilaha illallah. Kesengeh di dalam ruangan niki peneng ke tiang. Malik kincu doang piaq. Uliq ke tiang jok kantor, mauq bait tisu. Mauq baris kanak nine selapuqan, mauq demaq kotak, mauq kelosok. Selapuqan saq nine niki, mauq kelosok, lulut tisu due, ime karing, ime kanan, mauq balik siq ime kiri, mauq kelosok selapuqan. Mauq makak selesai losok, piaq ime niki tiang. Siq kincu doang. Laguq niki mesti lalo engkah masalahne. Lemaq lemaq toaq, masya Allah, keriput, mangkin jaq bedak tetempel, oke. Lamun papuq-papuq niki jaq ade jaq bebedak, ndeq makan. Poles sekali, geriq. Poles due kali, geriq. Bekincu, geriq. Kembe? Wah, baik. Toaq, toaq, ya. Kan ie janjin Allah dalam Al-Quran, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalq." Sayan toaq manusie niki sayan kurang leq dalem kejadian. Laeq bapak-bapak niki, bulu niki bagus, bereng. Mangkin sayan melingsir, sayan putih. Lain pageran niki bagus, gigit niki bagus, laguq makin coang. Lemaq manik jengku angkung niki bagus sehat, makin wah lemes. Pade maraq dengan saq bajang niki, kemuliaan itu tidak bisa dilihat, tidak bisa diambil dari ketampanan dan kecantikan. Ie basen seorang ulama saq ngaran kitab Al-Hikam. Sai pasengan beliau? Ibnu Athaillah As-Sakandari. Napi basen beliau? "La yalzamu wasiman litakunu jamilan." Kau tidak perlu menjadi orang cantik supaya dikatakan cantik. Kau tak perlu menjadi orang ganteng supaya dikatakan ganteng. "Wala mudahan litakunu mahbuban." Kau tak perlu menyanjung, memuji-memuji orang supaya kau dicintai oleh orang yang kau puji. "Wala ghaniyan litakunu sa'idan." Kau tak perlu menjadi orang kaya supaya disebut menjadi orang yang bahagia. Ndeq perlu enges kadim teparan enges, ndeq perlu sanjung dengan kadim saq dicintai dan dikasihi, ndaq perlu kaya untuk bahagia. Laguq napi basen beliau, "Yakfi an tarda rabbaka sayaj'aluka indan nas jamilan wa mahbuban wa sa'idan." Cukup wah berkelakuan Allah ride tipaq tiang pelungguh sami, pertame, yaq jari panjak Allah saq enges ganteng. Kedue, yaq dicintai oleh sesama manusia. Saq ketelun, yaq ican jari panjak Allah saq bahagie dunie, bahagie akhirat. Berembe care niki? Piaq Allah kadin saq ride. Laguq mangkin berembe tunas ride Allah? Tao pacu ibadah doang lamun lueq dengan. Lamun ndeq naraq dengan, noaq ingkar songel ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun ke masjid tao berjamaah, ndeq naraq bapaq-bapaq ketiang, mami-mami niki ndeq naraq ndeq bekelambi. Araq wah berjamaah leq masjid Pau Dandak ndeq bekelambi? Bekelambi doang. Laguq tatkale saq sembahyang mesaq leq bale, kadang-kadang ndeq bekelambi. Hah, mari. Kadang-kadang ndeq bekelambi. Lamun berjamaah leq santren, leq majelis taklim, leq masjid, pesaliq doang, masya Allah, 5 menit ampun bau tutuq. Usolli, usolli fardhal. Usolli, la ilaha illallah, susah. Lamun lueq dengan, usolli fardhal zuhur. Keterlaluan. Abu wah sugul, wah syaz, ni teparan niki. Sudah menggunakan kaedah syaz. Napi dengan syaz niki? Keluar dari konsep kebiasaan. Fardhu zuhur, zuhur. Lah, alim lalu. Lamun buka ilmu tajwid, ndeq naraq saq zuhur lalu. Biase. Ya ampun, pun ilmu tajwid, biji-biji niki tetajah. Tetajah qalqalah. Tetajah hukum nun mati, gunah nun, gunah mim, alif lam syamsiah, alif lam qamariyah. Laeq araq dengan karang ilmu tajwid saq muq rajah siq tiang. Ilin ulama saq karang pertame ilmu tajwid laeq, taoq balin iliq India. Nggih, saq pertame kali karang ilmu tajwid saq muq rajah siq tiang, taoq balin iliq India. Sai pasengan beliau? Musa bin Ubaidillah bin Yahya bin Khan. Lamun araq Khan, Khan niki India leman. Taoq balin India. Shahrukh, Salman, Amitabh, Chan, Amitabh Chan. Naik balik. Shahrukh Khan, Amitabh Chan, Salman Khan, Amir, Ustaz Jumaili Khan. Ini orang nggak kembali. Coba di India aja balik-balik. Nah, sehingga yang mengarang ilmu tajwid kadin solah, makharijul huruf bagus, ini sembahyang bagus, qalqalah tetajah. Tun qul a'udzu birabbil falaq araq qalqalah, qul a'udzu birabbin nas, qul huwallahu ahad araq qalqalah, qul huwallahu ahad araq qalqalah, teparan aran qalqalah kubra. Kubra atau sugra? Beli itu. Laguq araq imam ketiang sekeq tu bali je qalqalah kubra plus plus araq. Keterlaluan lalu tu nak memantul. Jari imam, undun saq ayat tebace menaq putih jaq aku barakah dia maksud. Laguq ayat kan dia rukun di dalam sembahyang. Napi base dengan waladdallin amin, Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sai aja bedeq-deq. Ndeq qalqalah kubra lamun saq bedeq-deq anu, cukup qul huwallahu ahad. Nah, jadi hadirin Bapak Ibu sami jamaah sedaya kemuliakan, saq huruf kedue iniq lafaz Syaban niki adalah huruf ain. Ain niki bedoen kene al-ulu, artinya kemuliaan, dan kemuliaan itu hanya dapat diraih dengan iman dan ilmu. Dengan dua niki, insya Allah tiang pelungguh sami akan mulia di dunia dan akan mulia di akhirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun di dunia, mungkin ada kemuliaan. Lamun irup doang ampure. Ustaz-ustaz niki tao disebut al-mukarram, kenyeken irup doang. Tao kemuliaan kenyeken irup doang. Mangkin araq tuan guru melinggih jadi suku taoq, pelungguh nyam liwat jalan tuan guru niki. Berembe care tepengadiq siq dengan toaq laeq? Betabeq. Tabeq tuan guru kan maraq niki. Tabeq, tabeq, care. Laguq niki araq iniq baun dunie doang. Lamun wah mate tuan guru ustaz niki, lamun pelungguh lalo pemakaman di kubur umum, araq kubur tuan guru tu wah betabeq liwat angen kubur? Ndeq uwah. Araq kubur tuan guru tu, tabeq kubur tuan guru aoq, ake liwat? Ndeq uwah. Jadi kemuliaan itu hanya ada di atas dunia, dan dunia ini hanya sebatas umur jagung, tidak akan kekal sampai selama-lamanya. Tatkala tiang pelungguh sami ninggal dunia, saq yaq kekal menemani tiang pelungguh sami adalah amal soleh. Amal soleh doang. Coba araq di dalam kitab, kitab Daqaiqul Akhbar. Due malaikat Allah tugaskan di dalam kubur. Malaikat sai niki? Mungkar, Nakir. Napi basen ulama, ainahu min nar. Penentang doang malaikat saq sekeq niki tepiaq siq api. Wa adfarahu min hadidin tulin. Kungkuq doang, masya Allah, digine tepiaq siq besi saq belo. Wa sautuhu mithlur ra'dil qasif. Suare laguq dakaq meretoh keserem malaikat saq araq di dalam kubur, iniq takut, iniq kemelas malaikat niki juk mayit. Sai taon takut, sai taon kemelas malaikat saq due niki tipaq mayit sai? Mayit manusie saq ngamalan kalimat la ilaha illallah. Ie ampun unin dengan toaq laeq, senjerit saq paling kuat adalah senjerit kalimat la ilaha illallah. Amalan besenjerit. Lamun araq-araq dengan jari nantang pebacaan la ilaha illallah, takut. Malik saq manusie, malaikat doang masih takut. Muq gade-gade, tiang sampai mangkin masih diman tamu juk pikiran niki. Lamun niki tiang jarak, dia dait kiri referensi kitab, tetajah kelaeq. Gade-gade malaikat, basen guru keniki, ndeq bine anggen yaq tepetindoq iliq dunie, selapuq penduduk dunie yaq jari ngangkat gade-gade, dikaq bine gade-gade. Pentung. Pentungan malaikat niki selapuq manusie saq araq iliq dunie yaq jari ngangkat. An inggul-inggul gamaq sekediq ndeq bau. Muq ie simaq tepadat, lamun ndeq pacu sembahyang salah. Mending yaq maraq kebeleq pemantog bapak BKD jaq banding kelawan. Atau maraq kebeleq palur, atau maraq kebeleq gade-gade sapan, dait kang taoq pade ngeles-ngeles sekediq. Laguq ni, masya Allah, kebeleq, laguq dakaq maraq niki kebeleq gade-gade keseremen, lamun pebacaan la ilaha illallah, senjerit luar biase takut malaikat. Ie tame juk dalem kubur tiang pelungguh sami lemaq due malaikat niki. Yaq tetakenan pertanggungjawaban tiang pelungguh sami, Berembe care irup leq bawon dunie, lebih-lebih zaman saq mangkin, masya Allah, berapa keluarga tiang pelungguh sami yang sudah diambil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pade maraq atur saq baruq, base sanak baruq niki, dewek niki mauq iring pelungguh, kebetulan araq dengan ninggal dunie, leq niki Rentung araq. Rentung Desa Motongajan. Mbe taoq Desa Motongajan? Lauq isiq Batu Jangkih. Lauq isiq Batu Jangkih. Mbe aran Batu Jangkih? Daye isiq Australia. Iya, Batu Jangkih, daye isiq Australia. Yo, kembe kene daye isiq Australia? Niki Batu Jangkih. Lauq Batu Jangkih araq pante, Pante Silung Belanak, Pante Torok. Leq lauq Pante Torok Silung Belanak niki ie taoq Australia. Berarti Batu Jangkih dayen Australia. Ah, dayen Australia atau Batu Jangkih niki. Iya, Batu Jangkih. Nah, mu ie ninggal dunie widian jam 10, mu ie ndeq tao ngiring pelungguh sampe seterus, lantaran semeton niki tumben yaq mati. Nggih, tumben yaq mati niki sai. Mun naq due telu kali yaq mati sang bau kebalik kali lalu tukang. Laguq niki tumben-tumben yaq mati. Hadirin sami jamaah saq muliakan, nggih lanjut huruf saq pan niki. Saq ketelun huruf ba. Napi kenen huruf ba? Al-birru, kebaikan. Kebaikan Allah niki santer neluiq. Kebaikan Deside Allah niki banyaknya luar biasa. Sampe-sampe tiang pelungguh sami taoq ngeraos sebab kebaikan Allah. Taoq nyerioq sebab kebaikan Allah. Taoq bedemak sebab kebaikan Allah. Taoq temeleng mentangi sebab kebaikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie ampun selesin tiang pelungguh sami mentangi, tuis leq mensari teparan aran mentangi, dendeq lupaq bace doe, Alhamdulillah ba'dama amatana wa ilaihin. Segala puji bagi Allah, saq wah irupan kaku, saq wah mati. Mati niki atau dengan tedem teparan aran bijen isiq dengan mati. Saq aran dengan tedem niki kan ndeq eling enget napi-napi. Lebih-lebih kadang-kadang araq sebagian tedem maraq batik tadi. Tekakoq naen isiq tikus ndeqn ketaoq. Toros sampin ndeqn ketaoq. Kembe? Karena ndeq ndine tedem maraq batik tadi. Makin di Batu Jangkih sai, masya Allah, maling niki rawan tetuah. Julun malem sekali, leq bawaq bale niki tebait sampin due. Wiq biah, juluan malem malik pituq kau tetoros. Tepaling. Sebulan saq bejulu sampi malik pituq sampi. Terus lime sampi, due sampi. Wiq biah malik empaq tepancing siq maling. Ya Allah, sampi empaq-empaq tepancing, tepaling. Sehingge tiang pelungguh sami niki daweg kemuliaan yang Allah berikan di bulan Sya'ban, salah satu care tiang pelungguh sami yaq mauq kemuliaan niki adalah dengan cara berbuat baik kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, berbuat baik kepada kedua orang tua. Dendeq pekariq-ariq, dendeq durhake juk dengan toaq. Lamun pekariq-ariq dengan toaq, durhake juk dengan toaq, tulah manuh bagi layon. Tulah manuh awak niki, lamun dengan toaq yaq pekariq-ariq. Soal kembe, ye ampun bebase ape sesenggak dengan toaq lain. Sekeq inaq taon pebeleq 10 anak. Sekeq inaq tebilin mati siq semame, anak 10, beleq doang anak saq 10 niki. Muq sarjana doang selapuqan. Laguq 10 kanak belum taon runguq sekeq dengan toaq. Begitu kaji semeton. Ari side betaon inaq ke inaq, ndeq kemauq leq aku jaq ndeq kemauq runguq, ah, ndeq tao kakaq side betaon bekejuh, padahal inaq naraq sekeq. Laguq kan araq uiq bebace-bace tiang leq media sosial mun goroq anak nuni. Mungkin jagaq tao bani, mungkin jagaq model care niki dikenaon tiang mun goroq anak. Ya Allah, ndeq prendeng aran kelelah saq nganak nggih. Ya Allah, berembe kelelah nganak, baraq atur saq pertame laeq, oh, selapuq apaq sugul doang tain. Tain sugul, entut sugul, embo, lebih siq sakit dengan anak, anak-anak ini. Kumaraq, beres-beres, bade dengan merariq, seberaq-beraq merariq. Ndeqman tutuq sekolah merariq, ndeqman selesai, negara niki ndeqman lulus MTS, wah merariq, mun parah, naq maiq lalo dengan merariq. Kendin-kendin tebakas lagu dengan toaq lain. Nyesel ku merariq ku, sai suruh. Sai suruh merariq ku. Nyesel ku merariq ku, terus? Papa saq malem betobat, malem tekawin. Jari siq pesaji tuan guru ustaz, poteng ambon sedaq jaje tujaq. Terus jari tipah malem pertame, tipah pandan robek. Mun parah anak meres-meres, dengan merariq. Memang meres, meres rue, meres rue niki. Laun araq batur merariq tegonceng siq semame. Mu agak ngapungan, wah, meres merariq. Pikiran semame no, ape lueq udah pikiran. Rue doang seneng, laguq nggih selapuqan ya. Saq seneng, ya araq seneng. Nah, bagi dengan saq bagus, ya meres merariq. Bagi dengan saq kurang menghayati, makanya tidak enak. Iya pun persiapan. Tutuqan sekolah. Penagaran niki pebahagia dengan toaq. No, dengah, no. Dengah, kan? Dede sekedar kamu langan kentok kiri, sugul langan kentok kanan. Ini doang. Aku juga berjanji kance ayang beb. Iya, itu harus mati, wah. Senang berdua, sengsara berdua. Keren, aneh. Tema aja sing kelak kanduk terus ribut masalah ku apa gini tendang. Nah, ya ampun, unin doang, sana ni doang, alah, ndeq janji dengan masih beberayean. Yang beleq masih beberayean kan, selapuq mungkin janji siq tiang. Pokokne aku kance merariq, ndeq ngebing ime kentok api. Ndeq ngebing ime kentok tanaq. Tetu sampai mangkin ndeq keluar kentok api, dia balik ke dia. Pernah kentok api tu loas ime. Dia luah kentok api. Aran bayi unit bejan. Pelungguh mesti lale bapaqne, ne, macem ni betari. Kenges mari, mate maraq kelereng. Ruen bulung nyergit-regit padahal kebayo. Nabi ya, wah, kayo kan ni dengan mangkin. Bukan cantik yang membuat cinta, tetapi cinta yang membuat cantik. Mangkin bepadan. Bareng dulu program bapak-bapak, saq baca-baca. Mbe solahan senine ke tiang kance, oh, bapak-bapak, ya. Mbe solahan senine ke tiang kance bebalik pelungguh bapak. Jelas bebalik pelungguh bapak sih. Soal gede mung kangen. Laguq tiang dakaq saq bayo-bayo, solah aune gede. Soal berangen. Dakaq lengeq beraye, lengeq senine. Masya Allah, tesanjung doang. Soal gede kangen. Ia pun dengan lain bebase, ndeq naraq dengan mele perujan sie. Mun sadu doang, anak paling solah. Anak bulune lurus, padahal kiting. Muene putih, padahal bulan. Soal gede, side kangen. Nah, sehingge daweg ngiring mangkin, tiang pelungguh sami berbuat baik selagi masih irup dengan toaq, sendeqman tebait siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus nunas doe ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Allahummaghfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayani shaghira." Mawinan niki hadirin Bapak Ibu sami jamaah sedaya muliakan, huruf selanjut adalah huruf ain. Napi kene huruf alif, napi kene huruf alif, huruf alif bedoen kene al-ulfah, napi kene al-ulfah, kasih sayang. Kasih sayang yang Allah berikan kepada tiang pelungguh sami ande tiang rekeng santer siq lueq. Lebih-lebih nikmat Allah ande tiang rekeng manik Allah, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Seande tiang rekeng nikmat kasih sayang Allah, ndeq tiang tao rekeng. Bulu te doang niki silaq, sai dengan tao rekeng bulu? Keluiq bulu paling solah ciptaan manusie, manusie saq paling solah makhluk tepiaq siq Allah manusie. Apa kance yaq banding-banding manusia, yaq banding kance selainan manusia, masih solahan manusia, Bapak. Eleq atas araq bulut, solah bulut niki. Yaq pun jagaq bulut niki solah-solah, dendeq semir. Ini mun semir bulut, mun apa rasa keriting lurus niki. Rebonding, semoting, araq, la ilaha illallah, macam alur wani jadi masalah. Jagaq bulut niki. Berembe kebayoq nane leq bulut. Selapuq makin butak-butak doang. Berembe rue. Ye basen Tuan Guru irit Lombok Barat. Beliau bepasengan aran Tuan Guru As-Sasaki niki Lombok Barat. Subeki As-Sasaki. Wallahu a'lam tetu atau ndeq beliau niki ngisi pengajian di Masjid Batu Jangkih. Andin yaq kenaq beliau, kenaq ke tiang. Berhubung beliau kedoaq, berhubung beliau sendiri, ndeq pilih berhubung. Napi basen beliau, lamun dengan ndeq araq bulut napi araq? Butak. Butak niki araq empat basen beliau. Pertame, araq butak eleq julu. Kedue, araq butak eleq muri. Ketelun, araq butak eleq tengaq. Keempat, araq butak selapuq, basen beliau. Lamun dengan butak eleq julu, teparan solo. Iye, iye, base niki solo. Solo. Lamun solong base Batu Jangkih, siq dengan nganu beras niki, telio. Nah, solong base Batu Jangkih. Lamun niki solong lantan kending. Butak eleq julu, solo. Laguq penter dengan solo. Dengan Indonesia saq solo luar biase tao piaq pesawat sai. Oh, berembe wah, enggak beliau. Otak beliau solo. Pak Jokowi ada berembe. Kamu jadi presiden. Penter dengan solo. Maka lalu araq solo te. Penter dengan solo. Saq kedue, araq butak eleq muri. Nah, lamun butak eleq muri, kuat lalo tedem. Jadi kuat tedem, butak eleq muri. Araq butak eleq tengaq. Nah, ini jaq aran butak warisan. Pengadeq-adeq. Araq butak selapuqan. Model selapuqan, bulu di dalam mesti eskeq. Nah, lamun maraq niki, dengan niki aran butak meloneq. Ye saq ndeq bani lalo ziarah kubur. Kembe ampoq ndeq bani, lamuq teketemu mun ndeq naraq sinaq tepertus. Ndeq naraq bulu. Angkaq silaq kesolah manusie niki. Paling atas araq bulu. Bawaqan kosong, bawaqan bulu. Araq saq jarang-jarang bulun alis niki, mun coreng. Araq daleman malik bulun penenteng. Agak soq jeneng lurus bulun penenteng, araq alat pelengkok-lengkok. Araq jauq sekolah pelengkok-lengkok. Araq jauq sekolah. Enggak, ni pokok, ni lepas ini kanak ini araq due. Pertame, spon. Ini benar, spon apa ya? Ini wah lah, semoleh-semoleh. Coba, araq spon. Maraq nasi merona si balik ni. Iya, spon. Araq maraq ini gue, isi merona si balik. Iya, wah, jauq sekolah biji-biji ni. Iya, si ronas-ronas. Due ni. Laguq kuliah kata minaq bola. Saq kedue, kace. Kace ni setengah rupiah. Selapuq ape dateng jendele sekolah. Oh, ndeq wah berjam leq bale atau berembe. Bareh dateng leq parkiran, araq sepeda motor gurun. Spion. Angkaq tiang mangkin jari doang leq pengumuman sekolah. Sai-sai saq bekesene bekace leq spion, tulah manuh. Polak spion motor. Tepuk elok-elok diri. Mun ndeq kurang pede anak ini niki. Coba nanya, mesrang doang, jangan anak mesrang. Apalagi ngoles, ngoles, ngoles nenek, ya kan? Masang kelambi, masang celane, lemah buku, nampak oke, kadang-kadang seraup doang. Masya Allah, lamun nine, ya Allah, sing ngoleq berjam, dia pun dia ndeq gemes enak itu balik lalu ngaji. Sampai nani si terampak, datang lauk. Balik lo, Kak, seberaq doang. Aruan kali 5 menit, nggih, Kak, seberaq doang, seberaq, seberaq. Niki tu biwih selangan atas 5 menit. Selangan bawah 5 menit, oh, 10 menit. Ndeqman sangkep tangan kiri 5 menit, tangan kanan 5 menit, wah, 20 menit. Tempur, padahal Selapuq nine kurang ide. Ketua dulu. Nah, jadi hadirin Bapak Ibu sami jamaah sudah muliakan, huruf terakhir adalah An-Nur. Apa artinya An-Nur? Yaitu cahaya. Tiang pelungguh sami berharap supaya hidup di atas dunia niki selalu diberikan cahaya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cahaya irup iliq bawon dunia, cahaya irup iliq alam kubur, cahaya irup lemaq iliq jelo kiamat. Mudah-mudahan kali sekali tiang pelungguh sami selamat dunia, selamat akhirat. Amin ya rabbal. Saq terakhir, untuk menyongsong tiang pelungguh sami bertemu dengan bulan suci Ramadan, daweg ngiring, perbanyaklah tiang pelungguh sami untuk menyambut bulan suci Ramadan niki.